Hola, ¿qué tal? Les traemos una enciclia más de la temporada. En esta ocasión se trata de esta hermosa Enciclia bractescens, una flor más o menos de 4 a 6 centímetros. Esta no presenta aroma o es muy suave, un color rojizo con labelo rosado, que nos regaló de 4 a 6 varas florales como podemos aquí observar.